Jak gramy? Razem! Kim jesteśmy? Drużyną! Kto wygramy? Stadion nasz KS! W trwającym sezonie rozgrywki Lig Młodzika z rocznika 2002 są zdecydowanie bardziej wyrównane, a co za tym idzie ciekawsze od ubiegłorocznych. Nie zmienia się jednak fakt, że stawce przewodzi GTV Stadion Śląski, który pewnym krokiem zmierza po mistrzowski tytuł. Kolejną przeszkodą na tej drodze było w niedzielę Zagłębie Sosnowiec, z którym chorzowianie wygrali wcześniej na wyjeździe 3-1. Od samego początku, zgodnie z oczekiwaniami, boiskowe wydarzenia zdominowali podopieczni trenera Andrzeja Miłkowskiego. Goście w pierwszych minutach praktycznie nie pojawiali się na połowie chorzowian, ci z kolei raz po raz zagrażali bramce Zagłębia. Dopiero w 17 minucie pierwszy raz w tym meczu ciekawie zrobiło się pod bramką stadionu. Niestety tę sytuację kontuzją okupił Jakub Witek. 2 minuty później gospodarze wreszcie objęli prowadzenie. Całą akcję rozpoczął Jakub Michalczyk, który podciągnął z piłką pod pole karne Zagłębia, a później oddał ją Grzegorzowi Glapce. Napastnik chorzowian trafił do bramki i było 1-0 dla stadionu. Do końca pierwszej odsłony obraz gry nie zmieniał się. Stadion atakował, ale nie potrafił celnym strzałem zakończyć swoich kolejnych akcji. Tuż przed przerwą do siatki trafił Miłosz Poloczek, ale sędzia uznał, że był wcześniej na spalonym. Do przerwy, mimo sporej przewagi, wynik brzmiał więc tylko 1-0 dla chorzowian. Widzicie, mają tego wieżowca, grają na niego długie piłki z rzutów wolnych, z rzutów rożnych, całe fragmenty gry cały czas na niego grają. Niech raz mu zejdzie z głowy, wpadnie bramka i się będziecie znowu męczyć. Trzeba cały czas konsekwentnie iść do przodu. Panowie, konsekwentnie sobie grajcie to, co założyliśmy, czyli gramy tą piłę, szanujemy ją, jak jest okazja, wtedy uruchamiamy napastnika lub bocznych pomocników. Grajcie prostopadłe piłki, bo to jest klucz, żeby tutaj jeszcze strzelić bramki. Rozumiano? Wychodzimy. Pańcik, ogarnij mi się na tym skrzydle. Po zmianie stron dalej atakowali gospodarze, którzy za wszelką cenę chcieli podwyższyć prowadzenie. Podopieczni trenera Miłkowskiego grali już jednak bez kontuzjowanych Jakuba Witka i Michała Barcia. Mimo to chorzowianie wciąż dominowali na murawie. W 44 minucie wreszcie swojego gola zdobył Miłosz Poloczek, który wcześniej obił poprzeczkę bramki Zagłębia. Zawodnik stadionu tym razem wykorzystał dośrodkowanie Jakuba Myszora i było 2-0 dla stadionu. Wydawało się, że chorzowianie mają to spotkanie pod kontrolą. Stadion raz po raz atakował bramkę Zagłębia, ale skuteczność nie była tego dnia najmocniejszą stroną gospodarzy.
58 minucie gry gospodarze w pechowych okolicznościach stracili bramkę kontaktową. Piłka po interwencji bramkarza Stadionu trafiła w jego defensora, a następnie wtoczyła się do bramki chorzowian. Podopieczni trenera Miłkowskiego pozwolili uwierzyć rywalom w możliwość zdobycia jakichkolwiek punktów. Zagłębie zepchnęło GTV Stadion do defensywy i próbowało doprowadzić do wyrównania. W trzeciej minucie doliczonego czasu gry po sporym zamieszaniu pod chorzowską bramką goście niespodziewanie doprowadzili do remisu. Na naprawienie błędów chorzowianom nie starczyło już czasu. GTV Stadion Śląski zremisował z Zagłębiem Sosnowiec 2-2. Wciąż prowadzi w tabeli, ale jego przewaga nad Górnikiem Jaworzno stopniała do zaledwie 1 punktu. Przyda im się taka lekcja pokory. Tutaj trzeba grać do końca, być cały czas skoncentrowany przez te 60 minut, a nie być już tam momentami gdzieś w szatni albo na placu zabaw. Także lekcja jak najbardziej się przyda. Zagłębie zostało nagrodzone za to, że grali do końca. Strzelili bramkę, znaczy strzeliliśmy samobójczą, potem oni wyrównali. No i tak to jest w piłce. No to jest piłka. Wczoraj mecz Niemcy-Polska pokazał, że nie zawsze dobry wygrywa i dzisiaj jest to samo, no lepszy przegrał, raczej przegrał, no zremisował, a Zagłębie postawiło warunki takie, jakie postawiło i zremisowało mecz. No. Tak spodziewaliśmy się, że w tej lidze naprawdę tu są bardzo dobre zespoły. Można powiedzieć, że tutaj nikt nie odstaje w tej lidze, także no, czy komplikacja, no nie wiem, no zobaczymy w następnym meczu, czy będzie jakaś komplikacja. Gramy wyjazd na Gwieździe, Ruda Śląska. Ja myślę, że tu jeszcze potracą wszyscy punkty i my stracimy być może i przeciwnicy, także tutaj wszystko jest możliwe w tej lidze.